Lamsogo kokkhorang naijaknai jotto lukurokno, ang Suparna Jamatia, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Kwrak salo kendroni ogla hamkhrai bedekni montri Hardeep Singh Purini achaima salno rwksawi kha kaham yapharkha montri okra Biplab Kumar Deb. Kwrak salni phungo kendro montri Hardeep Singh Purino achaima salo kha kaham yapharwi tweet khlaiwi swikha, mwtaini thani bini sak kahamni bagwi suriwi tei Ma Tripureshwarini hamari salbrum brum bini sakao tongthung hwnwi. Tang salo Tangkra nogo luku hamkhrai bedekni laijimung bai songchajakha kaisa koklam pandao kwrwngkha montri okra Biplab Kumar Deb. A salni pandao khlaijagwi tongma dal bidal tang bwtangrokno twiwi koklam salaijakha. Pandao 2022 bisini December talni bisingo nukhung nukhung twiwi nungjaknai twi kaham sep sabrwnano nahorwi samung tangmani kok kwcharkha montri okra. Jitendra Chaudhary ni bwkhaktwi kok silsamung. Hasteni daldok montri rok phan phunugwi rang thumwi tonglaio. Tabuk Jitendra Chaudhary ni obo hai kok silsamungno dadak sidak khe challenge khlaiwi montri Sushanta Chaudhary. Jitendra Chaudhary kok silsamani hasteni dol dolsa montri rok 6 to 15% rang thumwi tongo phan phunugwi. O kok silsamungno challenge khlaiwi montri Sushanta Chaudhary sakha, mankhe bwskango tubuwi tikhlaiwi phunukdi. Jiten Babu tabukni haphangno laithangjak yaksi haphang hai ta uansukdi. Bo teibo sakha, Jiten Babu bo jorao kaisa montri tongmani kwbangma kesep kerengni kok sio jotono. CPIM দলের রাজ্য সম্পাদক জিতেন চৌধুরী বলেছেন যে কিছু মন্ত্রী রাজ্য সরকারের তোল্লা তুলছেন এবং পরিষ্কার ভাষায় যে সংবাদপত্রে এসছে, জিতেন্দ্র চৌধুরীর গুরুতর অভিযোগ, তোল্লা তুলছেন কিছু মন্ত্রীও। এবং তাতে উনি বলেছেন যে সাপ্লায়ার এবং বিভিন্ন ঠিকাদারি কাজে যারা যুক্ত, তাদের থেকে 6% থেকে 15% পর্যন্ত তোল্লা আদায় করা হচ্ছে। এবং সেটা কারা করছেন? রাজ্য মন্ত্রিসভার কিছু মন্ত্রীও। এটা গুরুতর অভিযোগ, সঠিকভাবেই লিখেছে সংবাদপত্রে যে গুরুতর অভিযোগ এনেছেন উনি। রাজ্যের মন্ত্রিসভার নাম না করে কিছু মন্ত্রীর বিরুদ্ধে। তো আমি রাজ্য সরকার এবং মন্ত্রিসভার পক্ষ থেকে মাননীয় জিতেন্দ্র চৌধুরী মহোদয়কে চ্যালেঞ্জ জানিয়ে বলছি, যেটা প্রমাণ করুন যে কোন কোন মন্ত্রী তোল্লা আদায় করছে 6% থেকে 15% পর্যন্ত। বিগত দিনের বামফ্রন্ট সরকারের সঙ্গে আসলে উনি এই সরকারটাকে মিলিয়ে ফেলেছেন। উনিও তো আরডি মন্ত্রী ছিলেন, আরডি দপ্তরের দায়িত্বপ্রাপ্ত। আদা কেলেঙ্কারির ঘটনা সাবরুমের প্রত্যেকেরই জানা রয়েছে। আমাদের রাজ্যে বর্তমান সরকারের আমলে এমন ধরনের কোনো কেলেঙ্কারি এখন পর্যন্ত সংঘটিত হয়নি। Montri okrani kephekni yak kakjak haste swnamnani imang mukthango khlaina bagwi phataro nukhorkha SDPO Sunacharan Jamatia. Yaphao chopjakha 40 rasai eba 40 lakh laijak rangmarini sidi kwran. Damchini pherlaimungo Teliamura bwkhasteo haino hai aswk kwbang sidi kwran yaphao chobwi mankha. Teliamurani SDPO Sunacharan Jamatiani twidulman bai malkhung checking khlaijakmani Teliamura Hawaibari drop gate amchaini jatiyo lahoro. Manwi hamya kupulung container malkhung checking khlaiwi mankha sidi. Kaisini chi dok eba 76 packet o 704 12 kg sidi yaphao chopjakha Teliamura thanani police. Agartala से। अगरतला कहाँ से? पार्किंग के पार से। हाँ? पार्किंग के पार से। कौन सा पार्किंग? ये सरकारी वाले के। वहाँ से। ये किसका माल है, कोई जानते हैं क्या? नहीं, हम नहीं जानते। कहाँ ले जाने वाला है? गुवाहाटी। तुमको किसने दिया है? हमें फोन आया था और हमने लोड कर लिया और चले आए। तुमको मालूम था इसमें क्या है? तुम्हारे घर बता दिया और कैसे बताएंगे, मालूम तो नहीं। আজকে আমরা এই তেলিয়ামুড়া পিএসের আন্ডারে জাতীয় সড়কের মধ্যে এই হাওয়াই বাড়িতে এই আমি আর এই আইসি ইন্সপেক্টর গোবিন্দ, সরি, এই শুভঙ্কর দেববর্মা ভেহিকেল চেকিং করছিল। তখন একটা গাড়ি আয়ে, এই ইউপির একটা গাড়ি, ইউপি নাম্বারের। যথারীতি আমরা গাড়িকে ডিটেইন করে যখন সার্চ করি, তখন সেখানে শুকনো গাঁজা মাল পাওয়া যায়। এই মোট এই 712 কেজি, যার বাজার মূল্য প্রায় 40 লাখ টাকা হবে। সঙ্গে সঙ্গে আমরা ড্রাইভারকে অ্যারেস্ট করি। ড্রাইভারের নাম হচ্ছে আওয়াদিস কুমার গুপ্তা, বাড়ি UP. Haino hai malkhung thuthaijagwi thwikha mwkhra mangnwi. Sipaijala malmata berai lwngni naikolnairok saktharyani bagwino obo hai patimung uram uramno nukjagwi tongo. O patimung patikha Sipaijala berai lwng kinarni Mahadevbari ganani jatiyo lahoro. Talsao no waini bolongni malmata thwimani patimung bwskango nukjakha. Puilani patimung patikha Sipaijala Nokagat ganani jatiyo lahoro malkhung bai thuthaijagwi bolongni malmata thwimani. Haino hai tangsalni sarigo dambrwi swk tamphuru Sipaijala Mahadev berailwng kinarni Mahadev bari amchaio bumani khurio no masa mwkhra bwsano kwthwi nuklaikha amchaini lukurok. Boni ulono Sipaijala bolong bedego koktwma rohorlaio patimungo tongnairok. Phiya koktwma rohorlai phano patimung thaio lerwi phailaio hwnwi kok silsajakha. Bolong bedekni saktharma kwrwini bagwino obo hai patimung patiwi tongo hwnwi kok silsajakha. Hadul khithar kheno Sipaijala berailwngni bolong bedekni habanok, aboni ulobo mwkhang nukjakya sebok khlainairokni. Jora kolokmani ulo bolong bedekni khoroksa sebok khlainai phaiwi lamani norwi twlango mwkhra kwthwino. Koktwma manmani loge loge tomung bolong bedekni sebok khlainairok patimungo sokphaikhe mwthangwi mankhamu hwnwi salaikha amchaini lukurok. Tei kaisa patimung patimani tangsalo lamao kwlaijak khe mankha maknwi mwkhra kwthwi. Bolong bedekni saktharma kwrwini bagwino salbrum brum hai khe bolongni malmata thwi tongo. A salni patimungno twiwi kha khamlaijak malmata hamjaknai lukurok. Bureau Report, Kokkhorang. Bwrwirokni phan phuarna bagwi obono naharwi Borjala Bidhan Sabha amchaini Usha Bazaro khopjaknai Sinai hani o khoroksa bwrwini yago barja yapharwi rokha ration shop. MLA Doctor Dilip Kumar Das boni yak romwi a salo sir kwrwi eba hijra khorok chukuno ration card rojakha. মানে বলার মতো আমার ভাষা নাই। বিশেষ করে যারা ট্রান্সজেন্ডার, আমরা যাদেরকে বলি আর কি, তাদের আমাদের সামাজিকভাবে আমাদের প্রয়োজন আছে। আমরা ওদেরকে নেমন্তন্ন করে নিয়ে আসি। বিভিন্ন কোনো বাচ্চা জন্ম হলে বা বিয়ের সময় আমরা ডেকে নিয়ে আসি, ওদের আশীর্বাদ আমরা নিই। কিন্তু বাস্তব জীবনে ওরা কিভাবে ওদের যে জীবিকা নির্বাহ করে বা জীবন ধারণ করে, সেইটা কিন্তু আমাদের কারো মাথায় থাকে না। যখন ওদের আশীর্বাদের দরকার ভাবি, আমরা কি বিশ্বাস করি, তখন আমরা নিই। কিন্তু অন্য সময় যখন তারা আমাদের পাশ দিয়ে যায়, তখন আবার আমাদের যে ধারণাটা, সেটা আবার ঠিক উল্টো। তখন এদেরকে ভাবি আমরা, এরা বোধহয় অপয়া। এই যে একটা অপয়া যে ভাবটা আমাদের সমাজে, এরা তো এটা অন্য গ্রহ থেকে আসেনি, আমাদের ফ্যামিলিতেই ওরা জন্ম হয়েছে, ওদেরও মা বাবা আছে। কিন্তু এরা যখন, তাদের পরিচয় যখন আসে প্রাকৃতিক নিয়মে, তখন দেখা যায় যে পরিবারের লোকেরাও তাদেরকে ঠিক সাথে রাখছে না, বাইরেও রাখছে না। তো ঈশ্বরের যে একটা দান বলবো বা সেই সিস্টেম ওরা যেটা হয়েছে, আজ তাদের ক্ষেত্রে কেন ডিসক্রিপেন্সি হবে, কেন বৈষম্য হবে? তারা সাধারণ মানুষের মতো তাদের বুদ্ধি, বৃত্তি, কাজ করার ক্ষমতা সব কিছু আছে। এরা চেহারাতে সামান্য কিছু পরিবর্তন। প্রকৃতির নিয়মে এরকম অনেক পরিবর্তন বিবর্তন, আমরা একটা ফুল গাছের মধ্যে দুই রঙের ফুলও ফুটতে দেখি। কোনটাকে আমরা নর্মাল বলবো, কোনটাকে অ্যাবনর্মাল বলবো? তো আমরা নর্মাল আর অ্যাবনর্মাল আমাদের দৃষ্টিকোণ থেকে আমরা কিন্তু নির্ধারণ করি। তো এই বৈষম্যটা ঘোচাতে হবে। তো আমি যখন বিধায়ক হয়ে আসলাম, তো আমি দেখলাম সব জায়গায় ওরা কোথায় কোন কোন জায়গায় আছে, আমার কাছে তাদের ঠিকানা আছে। বিশেষ করে করোনার সময়, কারণ ওরা যে প্রফেশন চালায় তাতে ওদের বাইরে বাইরে যেতে হয়, লোকের বাড়িতে যেতে হয়। এখন তো লোকে তাদের বাড়িঘর দরজা সব বন্ধ করে রেখেছে, তাইলে ওরা কি করে চলবে? তখন আমি আমাদের এই যে আমাদের মণ্ডল প্রেসিডেন্ট আছে, অন্যান্য যারা কার্যকর্তা আছে, আমাদের বুথ প্রেসিডেন্ট আছে, অন্যান্য যারা আছে, তাদের থ্রুতে আমরা সিদ্ধান্ত নিলাম ওদের বাড়ি বাড়ি আমরা অন্তত যতদিনের প্রয়োজন সেদিন আমরা ওদের খাদ্য পৌঁছে দেব। Kamalpur Aulini Phulcheri amchaio pherangni ST line o samung khlaina thangwi pherang nangwi dukhu mankha khoroksa, mung Amol Das, umor bisi 32. Nok Kamalpur thanani Chota Sorma kamio. Sak dukhu mannaino twlangkha Bimol Singha Memorial Sakham Nogo. আপনি অন্যদিকে গেছেন, আমি শুনছি না সত্যি কথা। আর আমি কি লিখে জিজ্ঞেস, আমার দায়িত্ব, আমি খবর পাইছি, আমরা পাড়ার পিডব্লিউডি গাছ কাটতেছে, লাইন কাটা ওই, কিন্তু মাঝখানে এলটির সাথে এসটি একসাথে গেছে। এসটি কাটা আসলো, এলটিটা চালু আসলো। তো এসটির সাথে এলটিটা লাগিয়ে গেছে গা একটু দূরে, এলটিটা আছে অনেক দূরে। আইয়া তার একখানে লাগিয়ে গেছে গা, তারপরে সে একটা তারে হালকা করে বাড়ি গেছে। আচ্ছা, তো এই যে এটা কি মানে আপনাদের গাফিলতি, মানে ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের কোনো গাফিলতি নাকি না লেবারের গাফিলতি? গাফিলতি না, জিনিসটা অজান্তে হয়েছে। এলটিটা অনেক দূরে আসছে, এটা কারোর নজরে আইছে না। এতটুকু। Swngcharo achaimani de kwpal hamliya eba naikhlainai de kwrwi wngkha. Lai thangnai talba romwi absa kwlwi cherai sak hamya wngwi bohok kotorma thom thom kwlaijak. Koktwma wngkha Udaipur bwkhasteni Maharani Mayung Twisa kamio tongnai takhuk Krishna Sadon Jamatiani sajla Arya Jamatia. Nukhungbo chukjaya, phatar hasteo bwslano sak nairina bagwi manwi khwnwi phalbaikha, phiya hamrwi manliya Arya Jamatiano. Tabuk haino hai sak nairwna bagwi lukurokni thanio chubachu sankha nukhungni borokrok. Swngcharo achaimani de kwpal ba hamliya eba naikhlainai de kwrwi ba wngkhana. Lai thangnai talba romwi absa kwlwi chwrai sak hamya wngwi bohok kotorma khe thom thom kwlaijak. Koktwma wngkha Udaipur bwkhasteni Maharani Mayung Twisa kamio tongnai takhuk Krishna Sadon Jamatiani sajla Arya Jamatia, nukhungbo belai chukya. Phatar hasteo bwslano sak nairina bagwi manwi khwnwi phalbaikha, phiya hamrwi manliya Arya Jamatiano. Tabuk haino hai sak nairwna bagwi lukurokni thanio chubachu sankha. Hasteni khakuar lukurokno khoroksaya khoroksano chubawi hamrwi tongma hai kheno takhuk Krishna Sadon Jamatiani sajlano bo chubajabaidi. Hwnkhe baire doctor tamo saka? Tabuk jora kebo chubachu da khai phaikha? Norok kebo chubachu saya kho de? Hwnkhe mairok khe bo chai da ma? Bono tamo rok chari toni da tabuk? Dudh simi se chari ma toni ta na? O GB o bhorti khaima khe bwswk balok kha? Account number 8059012029665, branch Maharani, State Bank of India, IFSC code UTB10RRBTGB. Bureau Report, Kokkhorang. Swkango sakhlaijak tongma hai kheno tangsalo haino hai bugrakhor raida chaya khe thai nahorma nairokno norjak phikha AMC ni task force. A salo bugrakhorni Shakuntala Road amchaio khum phalnokno khobwi lamani thai nahorwi baniya khlanairokno norjakha. Khum phalnairok tabuk bai khe waibrwi waiba sawi rwjak phano raida chaya khe baniya khlaiwi tongo hwnwi kok silsajakha. Raida chaya khe lamani thai nahorwi baniya khlaiwi tongma bagwino lukurokni thanglaiso nukjagwi tongo jwngjal. Abo hai hwnwino sakha task force ni khoroksa sebuk khlainai. মানে জনসাধারণ চলার অসুবিধা হয়, এই কারণে হায়ার অথরিটি থেকে একটা ইয়ে আইছে, ওই ইয়েতে আমরা দোকানপাট খুলতেছি। আর ফুলের দোকানটি পর পর চার থেকে পাঁচবার ভেঙে গেছে, তারা সেম আবার 8 থেকে 15 ফুট, 15 থেকে 20 ফুট জায়গায় একজনে দখল করে, জনসাধারণ চলার পথে অসুবিধা হয়। গাড়ি বাড়তাছে, যানবাহন বাড়তাছে, রিক্সা বাড়তাছে, অটো বাড়তাছে, কিন্তু রাস্তাটি দিনের দিন ফুটপাত এমনভাবে বইতাছে, তারা দিনের দিনে এটি ব্লক করতাছে। আগেও তো অনেকবার তাদেরকে হ্যাঁ, আগে প্রায় পাঁচ থেকে সাতবার এই তারারে ভাঙা হয়েছে। ইদানিং, ইদানিং পাঁচ থেকে সাতবার আমরা ভাঙা দিছি, আবার তারা সেম জায়গাতেই আইয়ে। Phekmungo kebengwi mankha chasamung Mungiakami thanani police. Assam Agartala jatiyo laharo Mungiakami amchaio mankha chasamung. Khok 20 rasai eba 20 lakh swk rangmarini sidi kwran yaphao choplaikha police. Tangsalo Assam Agartala jatiyo laharni 39 mile amchaio Mungiakami thanani OC Gautam Debbarmani twidulmung bai checking khlailaimani police rok. Abo hai joraono Agartalani simi Assamo thangnai khungsa truck malkhungno nugwi bathak rwlaio. Malkhung bisingo naichomlaiwi mankha 36 packet sidi kwran. Patimungo kwrwngjak malkhung chaloknaino sijingo choplaikha police. Bini nok Biharo hwnwi sawi mankha, mung Mohammad Utse Raja. Yango koktwma manwi Teliamurani SDPO Sonacharan Jamatia kwbangma police rokno twlangwi patima thaio sogwio. Yaphao chopjakma sidi kwran 36 packet-o ser 343 eba 343 KG hwnwi sakha police rok. Phatar hasteo twlangna bagwino malkhung bai khe lam rwmani hwnwi sakha SDPO Sonacharan Jamatia. Sir, আজকে কতটুকু গাঁজা ধরা হয়েছে এবং কোন জায়গার থেকে ধরা হয়েছে? আজকেও অন্যান্য দিনের মতোই রাজ্য সরকারের নির্দেশ অনুযায়ী মুঙ্গিয়া থানার অন্তর্গত জাতীয় সড়কে 39 মাইল এলাকায় এই মুঙ্গিয়াকামী থানার OC IC inspector Gautam দেববর্মা এবং এই inspector, sorry, sub inspector Rathindra দেববর্মা এবং তাদের নেতৃত্বে আজকে ভেহিকেল চেকিং করছিল সকালে। তখন একটা গাড়ি, এই গাড়ির নাম্বার হচ্ছে MH 48 BM 1894। এই নাম্বারের গাড়িটা আগরতলা সাইড থেকে আসে। আসার পরে সেই গাড়িকে তল্লাশি করা হয়। তল্লাশি করে সেখানে মোট 37 প্যাকেট ড্রাই গাঞ্জা পাওয়া যায়। আমরা সঙ্গে সঙ্গে এগুলি সিজ করে মেজারমেন্ট করে দেখলাম প্রায় 343 কেজি হয়েছে। কাউকে কি আমরা ড্রাইভারকে অ্যারেস্ট করেছি। যে গাঞ্জা সিজ হয়েছে তার আনুমানিক বাজার মূল্য প্রায় 20 লাখ টাকার মতো। স্যার, ড্রাইভারের নাম কি? ড্রাইভারের নাম হচ্ছে মোহাম্মদ উরসে রাজা, তার বাড়ি বিহার। Haste haphangni naharmung kephekni yak kakjak haste swnamna, aboni bedek wngwino o samung bwtang. Bureau Report, Kok Khorang. Salbrumni haikheno tang salni phungo Bugrakhor Santipara amchaio thangwi beraiwi naiwikha Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar. A salo Agartala Municipal Corporation ni Commissioner Doctor Shailesh Kumar Yadav, Ward Councillor Ratna Ratna Dotto no logi twiwi Shantipara o thangwi thang tei pukhiri khurjagwi tongmani samung bwtang rokno naiwi mani boni logi logi o lama rokno twiwi bo kok salaikha amchaini lukurok bai. Tabuk Shantipara amchaio pukhiri swnam jakmani samung bwtang choliwi tongkha. Boni logi logi o morning walk khaijakmani bo swnamjagwi tongo. Aboni bagwi chikon wngwi thangkha pukhiri ganani lama. Amchaini lukurokni thani o complain manwi a salo amchaio guriwi naiwikha Mayor Deepak Majumdar. আজকে 20 নম্বর ওয়ার্ডে এসেছি। আমার সঙ্গে আছেন আমাদের কর্পোরেটর রত্না দত্ত মহোদয়া, এখানে আমাদের আগরতলা municipal commissioner doctor Shailesh যাদব সহ অন্যান্য আধিকারিকরা আছেন। আমাদের মেইনলি উদ্দেশ্য হচ্ছে আজকে শান্তিপাড়া পুকুরে যে বিউটিফিকেশন কাজ বেরিয়েছে, সেক্ষেত্রে কিছুটা এলাকাবাসী এবং ক্লাবের তারা একটা আবেদন রেখেছেন যে রাস্তাটা যতটা প্রশস্ত হওয়ার কথা তার থেকে যাতে একটু কমিয়ে দেওয়া যায়, যাতে রাস্তাটা একটু বড় থাকে এবং এখানে যাতে চলাচলের সুবিধা হয়। তো আমি বলেছি, ঠিক আছে, এটা আমরা বিবেচনা করব, যতটা সম্ভব করার চেষ্টা করব যাতে পার্কের কাজটাও হয়, বিউটিফিকেশন কাজটাও থাকে এবং এলাকার লোকের বা ব্যবসায়ীদের কোনো অসুবিধা না হয়, সেদিকে চিন্তা করে আমরা পরবর্তী সিদ্ধান্ত নেব। এবং আমরা আজকে একটা সিদ্ধান্ত আমরা নিয়েছি, আমাদের এই শান্তিপাড়া ঢোকার যে রাস্তাটা, বোসপট্টি এবং শান্তিপাড়া ওই জায়গাটা, মসজিদপট্টির দিকে রাস্তাটা আমরা ডিমার্কেশন করাবো। টোটালি এই এলাকা ডিমার্কেশন করে দেখবো অরিজিনালি কতটা রাস্তা আছে বা কোনো যদি এনক্রোচমেন্ট থাকে, এটা আমরা ফ্রি করে দেবো। সেক্ষেত্রে ক্লাব এবং এলাকাবাসী বলেছেন তারা সাহায্য করবেন পৌরসভাকে। Tabuk suk jorani Kokborok koktwma orono paikha, nirok soi naitongdi Kokkhorang, hambai.